Ui, aloha kākou e nā hoa aloha, aloha i ka ʻōlelo Hawaiʻi a me Iesū kekahi. Mahalo kēia hui hou ʻana o kākou. Aia ʻo Lono me Kehau me kākou i kēia lā, a aia kākou ma ka puke ʻo Ioba kēia lā. A ʻo ia hoʻi, aia kākou ma ka pule ʻelua o ʻAukake. A Mahalo kēia hui hou ʻana o kākou. A na Lono e hoʻokele ana i ka haʻawina i kēia lā, a na Kehau e wehe iā kākou me ka pule wehe. A mahalo a nui. Mahalo. E pule kākou e ke Akua mana loa ma nā lani kiʻekiʻe e hoʻāno ʻia kou inoa. ʻO kēia lā he lā hauʻoli e hālāwai ai mākou kekahi o kāu mau keiki hiwahiwa no ka a ke kamaʻilio ʻana e pili ana iā Ioba a me kāna mau hana maikaʻi, kona a manaʻoʻiʻo a paulele aku iā ʻoe. Mahalo i ka haʻawina e mālama ʻia ana a e hoʻokele ʻia ana e Lono a e hoʻomaikaʻi ʻike ma luna o mākou pākahi. E noho pū mai me, me mākou ke ʻoluʻolu i hiki ke aʻo ʻia kekahi momi i loko o nei haʻawina a hoʻopili i ke ola. ʻO kēia ko mākou pule e waiho ana me ʻoe ma ka inoa Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo a nui. A nui nā mamo, a nui nā momi, kala mai iaʻu. Nui nā momi i loko o kēia moʻolelo a kākou e nānā aku ai. A ʻo Iop, Iopa ka inoa o kēia kanaka, he kanaka pono ʻo ia, akā ma mua o ka luʻu ʻana i loko o ka palapala, makemake wau e hōʻike i kekahi hoʻomanaʻo ʻana ma Kamehameha. A ma ka papa 11, ua komo nō hoʻi wau i ka papa a Miss Power, Miss Powers, ʻo ia ka kumu aʻo i ka ʻōlelo haole. A mea mai, ʻōlelo ʻia mai no kēia wahine, he wahine ʻaʻaka, akā he wahine akamai, akamai nō ʻo ia. A i koʻu manaʻo, ma kahi o 50 a i ʻole 60 mau makahiki kona aʻo ʻana ma Kamehameha. No laila, he wahine, he kupuna ʻo ia. A kona ʻano he wahine poupou ʻo ia a mālie kāna ʻōlelo. Noho wale nō ʻo ia ma ka noho a haʻi ʻōlelo. ʻAʻole noi aku i ka haumāna i ko lākou mau manaʻo, ʻaʻole. Haʻi ʻōlelo i kēlā me kēia lā, ka nui o nā poʻe haumāna paʻuhia i ka moe, paʻuhia i ka ma muli o ka manakā, eh? Akā noʻu, a, oh, oh, ʻano kaila kēia wahine, a hoihoi wau i ka lohe ʻana i ka haʻi ʻōlelo. A laila, ma ka Papa senior, eh? A ka makahiki hope loa ma Kamehameha, ʻōlelo ʻia, hiki ke, ke komo i loko o kekahi papa no ka kauoha ka, kahiko. No laila, koho aku au i kēlā papa no ka mea ʻo Kumu Power ka, ke kumu a ua hauʻoli wau ma ka makahiki 11, a komo nō hoʻi wau a heluhelu nō hoʻi mākou. Mea mai ʻo ia, ʻaʻole pili nō hoʻi kēia i ka hoʻomana, ka hoʻomana ʻana i ke Akua, no ka nānā ʻana i ka ke ʻano o ka ʻōlelo i loko o ka King James Version. Eh? No laila, no ia hoihoi, komo nō hoʻi mākou i, i ka heluhelu ʻana i ka ke kauoha kahiko. A ma ka hopena o ke kauoha kahiko, mea mai ʻo ia, eia kekahi mau uh, kāula e nānā aku ai. No laila, e hoʻoholo kāu e, e, e hoʻopaʻa ai. E, no laila, koho aku au no kēia kanaka ʻo Iopa. A i kuʻu heluhelu ʻana, oh, nui kuʻu aloha no Iopa. And, uh, e ʻike ana kākou i ke kumu uh, no ke, no ke ʻano o kēia kanaka A pehea ua ʻōlelo ai ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, eh? Amazing! Nani, nani kona ola, kona kūpaʻa, uh, kūpaʻa i ke Akua. A me ma nā ʻano mea a pau ma ka pōʻino, ma ka pōmaikaʻi, ua kūpaʻa ʻo ia i ke Akua. No laila, e nānā kākou. Mahalo e, e Miss Powers. Eh. No ka. hōʻike mua ʻana mai iaʻu no kēia moʻolelo a Iopa. Heluhelu aku wau i kēia i mea e e e wehe ai ko kākou noʻonoʻo ʻana e no ke ola, no ke ola o kanaka. He mea maʻamau nō i ke kanaka ka nīnau ʻana, no ke aha lā e loaʻa ai nā pōʻino i ka poʻe pono, a e loaʻa ai hoʻi nā pōmaikaʻi i ka poʻe hewa? No ke aha lā e ʻae ai ke Akua, ka mea hoʻopono, i kēia mau mea? A nāna kēia puke nei, nānā kēia puke nei ʻo Iopa i nā nīnau me kēia. He, he kanaka pono ʻo Iopa, akā ua loaʻa iā ia nā pōʻino he nui, a no ia mau hoʻāʻo ʻana, ua nīnau ihola kona mau hoa inā paha ua pono nō ʻo ia. Ua kūpaʻa ʻo Iopa ma ka hōʻike ʻana i kona pololei iho, a ua nīnau nō hoʻi ʻo ia i ka pono o ke Akua. Eia naʻe, ma waena o kona ʻehaʻeha a me kona kānalua ʻana, ʻaʻole ʻo ia i haʻalele i kona kūpaʻa a me kona manaʻoʻiʻo iā Iesū Kristo. Ma ka puke a Iopa, ua hoʻāʻo ʻia a ua nīnau ʻia kona manaʻoʻiʻo, akā, ʻaʻole loa ʻo ia i haʻalele. ʻAʻole hoʻi i loaʻa nā pane a pau i nā nīnau a pau, akā, ke aʻo mai nei kēia puke e hiki nō i ka manaʻoʻiʻo a me ka nīnau ʻana ke noho pū a kekahi i kekahi ma kūlana hoʻokahi. A hiki i ka manawa e hōʻike ʻia mai ai nā pane, hiki nō iā kākou ke ʻōlelo me, me ka hilinaʻi e like me ka ʻōlelo a Iopa, eia naʻe, e paulele nō au iā ia. Okay. E noʻonoʻo ʻoukou aia ʻo ʻAnakala Lono me ʻoukou a haʻi moʻolelo wau no ka mua o kēia kēia palapala nei. Makawakau. Aia kekahi kanaka pono ʻo Iopa ma ka ʻāina ʻo ʻUta. Nui kona waiwai, ʻehiku āna keiki kāne a ʻekolu kaikamahine. A nui loa nā holoholona a me nā kauā i loaʻa iā ia. He kanaka pono nō hoʻi ʻo ia, a ua makaʻu i ke Akua, a ua pale ʻo ia i ka hewa. Ua pōmaikaʻi maoli ka ʻohana o Iopa. Kekahi lā, hele mai ʻo Sātana e ninaninau mai iā Iēhova, E, ʻo Iopa, mālama wale nō ʻo ia kāu mau kānāwai ma muli o kāu hoʻopōmaikaʻi ʻana iā ia. Ke ʻole ia mau mea, ʻo ka hāʻule nō ʻo ia ka, ka hopena, ʻaʻole ʻo ia e mālama kāu mau mea. Hōʻole maila ʻo Iēhova, a penei i hoʻomaka ai nā pōʻino he nui a lehulehu i loaʻa ai ʻo iā Iopa. Hiki maila kekahi ʻelele a Iopa, Auē, ua pau nā kāmelo, nā pipi kauō, nā hōki wahine, ua lawe pio ʻia a pepehi ʻia e nā kānaka ʻōpiopio. A lele mai ke ahi mai ka lani mai a ʻai iho i nā hipa a me nā kahu o lākou. Ua pau loa lākou i ka make. A hiki maila kekahi ʻelele hou me ka nū loko ʻino, ʻo kāu mau keiki kāne a ʻo kāu mau kaikamahine, iā lākou e ʻai ana i ka, ka ʻaina, ka, ka ʻahaʻaina, hiki maila kekahi makani ikaika a nou mai i nā kihi ʻehā o ka hale, a hina ka hale i lalo, a make akula lākou a pau. Uh! Pehea kēia mau poʻe pōʻino, eh? He pōmaikaʻi maoli paha nō ʻo Iopa. No laila, eia ka nīnau e nīnau aku ai iā ʻolua. He aha kā ʻolua mea e pane aku ai i ke Akua inā loaʻa kēia ʻano mea pōʻino iā ʻolua? A pehea i pane ai ʻo Iopa? Hoʻomaopopo anei paha ʻolua? E hoʻomaka kākou me ka nīnau mua. He aha kāu mea e pane ai i ke Akua inā loaʻa, inā loaʻa kēia mau pōʻino iā ʻolua? Uh, he ʻoiaʻiʻo, e nīele ana wau, oh, no ke aha lā? Eia naʻe, i mea e pani, uh, pani ai ka hopena o kēlā nīnau, ka, um, he aha, no ke aha lā, or he aha lā ka haʻawina e mm. aʻo ʻia ana i kēia wā, hmm, kēia wā um, me nā laina, yeah. Um, a ʻike wau, huh, ka nui. E pono ana e pule aku i ke Akua, e hoʻohaʻahaʻa i ka naʻau i mea e lohe a hoʻolohe ʻia kona leo hāwanawana a mālie. Oh, Ke, yeah, ke hoʻokele ʻia kuʻu wahi wā. Yeah. A inā heluhelu piha i ka heluhelu piha kēia mau palapala, e ʻike ana ʻoe, nui nā nīnau. Nui nā nīnau a Iopa. Nui kona uh, uē ʻana me ka naʻau ʻū, eh? Me ka i, ʻO ia nō. i ʻōlelo aku ai, a ao ka pō, ka pō me ke ao. ʻAe. Nui ka pule ʻana. Nui kona hilinaʻi ʻana i ke Akua. A e ʻike ana kāua a kākou i kāna pane a, i ke Akua. A pehea kou manaʻo e ka Ipolani? He aha kāu e pane aku ai? He aha kāu e hana ai? Ū, ma ka laki loa, ʻaʻale me kēia ka nā pōʻino o koʻu ola. ʻAe, ʻae, ʻae. Mahalo i kēlā. No laila, ʻano paʻakikī ka, he aha kaʻu e pane aku ai inā penei no ka mea ʻaʻohe oʻu ʻike me kēia ka, akā me nā pōʻino i kupu mai ma koʻu ola, e like me kā Kehau I mean, he huli piha i ke Akua me ke noi e hoʻoikaika mai i hiki ke paʻu i kēia noke, i hiki ke hōʻea i ka hopena a puka lanakila ma kekahi ʻaoʻao a aʻo i nā haʻawina e e pono ai wau no ka mea ʻike wau a Kākou a pau ma kēia ola he wā e hoʻāʻo ʻia, he wā e ʻano hoʻohinuhinu ʻia kākou i hiki ke māʻamaʻama i kekahi lā a me he mekala lā e nani ai ma hope a i mea e hōʻea ai i kēlā he ʻeha nō a kekahi manawa. No laila, kaʻu pane, and even kēia manawa ke kupu mai nā mea paʻakikī, nā pōʻino, nā pōpilikia paha o ke ola, He um, maopopo leʻa i kēia manawa, i loko nō o ka, ka uē nui ma koʻu ʻaoʻao, uh, ʻo ka hoʻomanawanui, ka haʻina pololei, a laila, me ka manaʻo, he aloha wale nō ko ke Akua no kākou. ʻAʻole ʻo ia e ʻimi ana, ʻaʻole ʻo ia e ʻimi hana ana, ʻaʻole ʻo ia e ʻimi ana i ka i nā mea maikaʻi ʻole no kākou, ʻoiai he makua lani ʻo ia no kākou a he aloha wale nō. No laila, inā hilinaʻi wau, a laila e maikaʻi ana nā mea a pau ma hope. Pōmaikaʻi ana nō. A mahalo a nui. ʻAʻole kākou e komo ana i ka moʻolelo holoʻokoʻa o Iopa, akā, a ma kēia kiʻi ma ka ʻaoʻao ʻākau e, aia ʻo Iopa me kona mau hoaaloha e kūkākūkā, kūkākūkā ana e, a mea mai lākou, A, ua loaʻa mai kēia pōmai, uh, pōʻino ʻo ʻoe ma muli o kāu mau poʻe hewa. A pēia pū ka ʻōlelo a kāna wahine, he aha kāu i hana ai i ke Akua? A mea mai, mea aku ka wahine iā ia, e, hoʻohalahala i ke Akua. Hoʻomāʻinoʻino i ke Akua no kēia mau poʻe hewa. Ua make nā holoholona a pau, pehea ka ʻāina, ua pau i ka Auē! ʻAʻole ulu nā mea ma luna o ka ʻāina, ua make nā hoʻi nā holoholona, nā kauā o kākou, a pēia pū me nā poʻe keiki, ua pau lākou i ka make. Pehea kākou e hoʻonani aku ai i ke Akua ma muli o kēia mau pōʻino? A laila, e nānā kākou i ka ʻōlelo a Iopa. A laila, kū aʻela ʻo Iopa, a haehae ihola i kona ʻaʻahu, a ʻako i kona poʻo, a hina, hina i lalo i ka honua, a hoʻomana akula. ʻĪ ihola, I hele kohana mai nō au mai ka ʻōpū mai o koʻu makuahine, a e hoʻi kohana aku au i laila. Na Iēhova i hāʻawi mai, na Iēhova hoʻi i lawe aku. E hoʻomaikaʻi ʻia ka inoa o Iēhova. Ma kēia mea, ma kēia mau mea, ʻaʻole ʻo Iopa i hana hewa, ʻaʻole hoʻi ʻo ia i hoʻoili wale aku i ka hewa i ke Akua. Kekahi manawa, nānā kākou i nā poʻe me nā nui pōpilikia, ʻīnea paha, a manaʻo ʻia, ō, pōʻino e, auē nō hoʻi, minamina, aloha ʻino kona noho ʻana e, kona ola ʻana. A ma muli paha o ka hewa e, ka, ka hewa o nā poʻe mākua, ka hewa o nā keiki, auē, pōʻino. Akā ma ʻaneʻi nei, ʻōlelo ʻia, ʻaʻole ʻo Iopa i hana hewa. No laila, pono kākou e nihi ka hele, ʻae, e nihi ka hele, ʻaʻole hoʻokolokolo, ʻaʻole kēlā ko kākou kuleana, ʻo kuhi hewa, ʻo hoʻomāʻinoʻino i ke kanaka, no ka mea, ʻaʻole kākou ʻike maoli i ko lākou ola, ko lākou moʻolelo holoʻokoʻa, ʻeā? Akā ma neʻi nei, ʻōlelo ʻia no Iopa, ʻaʻole ʻo ia i hana hewa i loko o ka pōʻino, a i loko o ka pōmaikaʻi. ʻŌlelo ʻia, ua hoʻāʻo ʻia, ua hoʻāʻo ʻia ʻo ia, no ka mea, ʻo ia ka ʻōlelo a Sātana, Oh, ʻaʻole ʻo ia e hoʻonani i kou inoa, no ka mea, ma muli o nā pōmaikaʻi e hoʻonani aku ai, e hoʻomana aku ai i ke Akua. A ua ʻike maoli ʻo Iēhova i ka naʻau a Iopa, i loko o ka pōmaikaʻi, i loko o ka pōʻino, e kūpaʻa mau ana, e hilinaʻi mau ana ʻo, ʻo Iopa. No laila, i ka wā i e hoʻāʻo ʻia ai kākou, mai ʻōlelo kākou, oh, ʻaʻole kākou ʻōlelo a kuhi hewa i ke Akua, ʻaʻole. E hoʻohaʻahaʻa ko kākou naʻau e like me um, kēia ʻōlelo a uh, e like me kēia hana a Iopa. A i ko ʻolua nānā ʻana kēia mau paukū a i ka hoʻohaʻahaʻa ʻia ʻana o kona ʻano iho, eh? Me kona, kona manaʻo, kona noʻonoʻo, kona naʻau iho. E kūlou a pule aku i ke Akua me nēia. Pehea ko ʻolua manaʻo? ʻAe, kākoʻo wau i kāu e Lono. Mahalo nui kēia mau paukū i hōʻike mai ai iā kākou he hoʻomaopopo nani um, e hoʻomanaʻo mau ana i ka wā e pono ai ka hoʻolana naʻau. A kekahi pule aku nei, ka lā ʻelua o ʻAukake, ʻo ia nō ka lā hānau o kuʻu wahi ʻohana kaikamahine, a ua ʻohiʻohi ʻōpala kona ʻanakē, ʻo ʻAnakē Kaleo, i ʻaʻaliʻi, a ua kui i lei ʻaʻaliʻi nona, a ua komo koke ka manaʻo kēlā ʻōlelo noʻeau, he ʻaʻaliʻi kū makani mai au, ʻaʻohe mea nāna e kulaʻi, a ua noʻonoʻo koke wau i kēlā ʻōlelo noʻeau i ka wā i hāpai ai kēia moʻolelo e pili ana iā Iopa ma ke ʻano he ʻaʻaliʻi kū ana i ka makani a ʻaʻohe mea e kulaʻi ana ma muli o kona kūpaʻa, ʻeā, kona ʻonipaʻa, kūpaʻa i ka nani o ke Akua ʻoiai nui ka pōʻino i loko o ke ola, ʻaʻole ʻo ia ʻoniʻoni a a hāʻule a paʻa nō. No laila, mahalo. Maikaʻi, mahalo a nui. ʻAʻole wau i noʻonoʻo a no kēlā ʻōlelo noʻeau, akā kūpono kēlā. Maikaʻi. Mahalo. E Kaipolani. He kumu hoʻohālike maikaʻi ʻo Iopa no kākou, ʻaʻole anei ke kūpaʻa ʻana me kēia um, ma, ma ke kula, iaʻu ma ke kula, uh, ma Kahana. Aʻoaʻo mau ʻia nā haumāna ma laila uh, ke ʻano Hawaiʻi. Inā hiki iā ʻoe ke ʻauamo i ke kuleana, a laila, ʻauamo ana ʻoe i kēlā hoʻokau paha, hoʻopālua paha, hoʻonui aʻe ʻia ka nui a kuleana ʻoiai ʻike ʻia ka hiki ke ke ʻauamo. A noʻonoʻo ana wau pēlā no ka mea kūmau ke poʻokumu haʻi ana i nā haumāna i mea ʻano hoʻoikaika ʻano hoʻolana iā lākou e e ʻimi i kēia mea e ʻauamo ai i nā kuleana no ka mea hiki ke kaukaʻi ʻia pēlā me kēlā kou kūpaʻa a hiki ke kaukaʻi ʻia. A noʻonoʻo ana wau iā Iopa, pēlā ʻo ia, kaukaʻi ke Akua iā ia, a ʻo ia ke kumu, haʻi ʻoe iā Sātana, ʻae, hana, hana ʻoe e like me kou manaʻo he kūpono. E kūpaʻa ana kēia a nānā, and ʻo ia nō kāna hana, he kūpaʻa nō, no laila, ma ka ʻaoʻao he lawena Hawaiʻi, he kū nō ʻo Iopa, he kumu hoʻohālike maikaʻi no kākou, ʻoiai, ʻauamo nō ʻo ia i ka ke kuleana. I loko nō o ka pōʻino, i loko nō o ka pōmaikaʻi, ʻauamo nō ʻo ia, kūpaʻa nō, hoʻomaikaʻi mau aku i i ke Akua i loko nō o ka lawe ʻia o nā mea a pau i pōmaikaʻi, a mau nō ka haʻahaʻa o kona naʻau, a. A i kekahi manawa, mau, pono e kūpaʻa i loko nō paha o ke kākoʻo ʻole ʻia o nā hoa. Mm. A mahalo wau, puni wau, ʻo kēia kekahi o nā moʻohelu, um, moʻolelo punahele loa aʻu, ʻoiai, uh, kona ʻano, mamake wau e like me ia, e like me kona ʻano kekahi. Yeah. A ʻo kekahi mau laeoʻo paha, kekahi mau poʻe akamai no nā palapala hemolele, ʻōlelo lākou, Oh, he moʻolelo maoli kēia? He moʻolelo maoli ʻole? Akā, hōʻoiaʻiʻo ʻia e ke Akua, ʻeā, i ke kāula ʻo Iosepa, i kona mau lā pōʻino, a ma nā lā hope nei o kona ola, mea mai ke Akua, ʻAʻole i haʻalele kou mau hoahānau hoaaloha iā ʻoe, ʻaʻole ʻoe e like me Iopa. No laila, ʻae, he, he moʻolelo maoli kēia, ʻaʻole he mea hoʻomakeʻaka, ʻaʻole he mea keaka, ʻaʻole loa. No laila, ʻo ka mea hope loa, nānā aku wau i ka, ka lewa lani, a ma ka pō, pōʻeleʻele a hiki ke ʻike i nā hōkū like ʻole. A ua kau, kau paʻa kona mau maka i ka hōkū paʻa, ʻo ia hoʻi ʻo Iēhova. A pēia nō ʻo ia i lanakila ai i nā pōʻino o ke ola. No laila, noi aku wau um, iā Kēhau e heluhelu i nā paukū ʻelua, a laila um, Kaipolani ʻelua, a ʻo wau ka hope loa. Hiki nō. Inā paha ʻānō E kākau ʻia ka, kaʻu mau ʻōlelo, inā e palapala ʻia lākou i loko o ka puke. Me ka peni hao a me ke kēpau, e kahakaha mau ʻia lākou i loko o ka pōhaku. No ka mea, ua ʻike au e ola ana kuʻu mea hoʻōla, a i ka wā ma hope e kū nō ia ma luna o ka honua. A ma hope o kuʻu ʻili, e hoʻopau nā nā ilo i kēia kino, akā, ma kuʻu ʻiʻo e ʻike aku au i ke Akua. ʻO ia kaʻu e ʻike aku noʻu iho, a e ʻike koʻu mau maka, ʻaʻole ko haʻi. Ua kaniʻuhū kuʻu naʻau i loko oʻu. ʻAe. No laila, i loko o ke kaniʻuhū o ke ola, i loko o ka naʻau, hiki iā kākou ke ʻike, ke paulele, hilinaʻi i ke Akua. A e, e like me kāna ʻōlelo, kekahi lā e kū ana kākou, a e ʻike ana ko kākou mau maka iā ia, ʻo Iēhova, ʻo ko kākou hoʻōla pānaʻi. Nani kēia mau huaʻōlelo. A he mau mele i haku ʻia no kēia mau paukū. Um, no laila, ʻo ka nīnau e, e a kākou e kamaʻilio ai, ʻo ke, ʻo kēia ka mea hope loa, pehea kākou e lanakila ai i nā pōʻino o ke ola? Well, inā ʻo Iopa he kumu hoʻohālike e, e hoʻopili ai, alo mau i ke Akua. E like me kekahi mau pule aku nei, o nānā ana kākou i ke paina iaʻu. Aia ko kākou mau maka i ke Akua. A inā pēlā, a nānā pololei ana, ʻaʻole hele i ka, ka hema, i ka ʻākau, nānā pololei i ke Akua. I mean, maʻalahi ka ʻōlelo, a paʻakikī naʻe ka, ka hoʻokō ma ka hana. Eia naʻe, ʻo ia, ʻo ia nō ka hāʻina. ʻO Iesū nō ka hāʻina. E like me kā ʻo wai, um, Nelson, ʻōlelo mau ʻo ia. ʻO, ʻo nā hāʻina a pau, ʻo nā nīnau a pau, ʻo Iesū nō. Mm. Iesū nō ke ala, ʻo Iesū nō ke ola. ʻAe, a ʻo Iesū. Nona nā mea a pau. ʻAe, ʻo Iēhova ka hōkū paʻa, e, e nānā mau ai, ma hea kahi e hele aku ai, me wai lā e hele aku ai. A ka ʻoiaʻiʻo, ma muli o kona hilinaʻi ʻana iā Iēhova, ua hoʻomāhuahua ʻia aʻe kona waiwai Mm. a pau loa. Kāna mau wāhine, kāna mau kauā, a pēia pū me nā keiki a me nā holoholona. Pālua, pākolu, pā, pāʻumi paha. Ua hoʻopōmaikaʻi. Pānui aʻe. ʻO ia. E Kēhau? A ʻike ʻia kēia kiʻi ma ke ʻano he laʻana maikaʻi kā Kaipolani i ʻōlelo ai e pili ana ka nānā ʻo Ius. ʻo Iesū ka hāʻina ma nā mea a pau, no ka mea, ʻo ia nō, ʻo Iesū ia, eia naʻe, a pēia pū me kona nānā ʻana i luna iā um, i ke Akua no ka hāʻina kekahi, ʻeā, ma ka lewa lani. A ʻoiai ʻike ʻia ka pōʻeleʻele nui aʻe ke kukui e ʻā e māʻamaʻama ana ma, me ke kōkua iā kākou, no ka mea, nui kona aloha, nui kona pōmaikaʻi, a e pono wale ana kākou e noke mau, maʻalahi e ʻōlelo aku, noke mau, eia naʻe i ka wā e komo maoli ana i kēlā pilikia, he noke, he paio nō ia. A ʻo ka lanakila, ka loaʻa, ka hopena, ke kālele ma luna o ke Akua. Mm. ʻO ia nō. Mahalo. Mahalo a nui. A noʻu, ʻo ka pilina, he lanakila ko laila. ʻAe. Ka hoʻoikaika ʻia ʻana, ka kūkulu ʻia ʻana kēia pilina ma waena o kākou me, me Iēhova, me Iesū, me ke Akua. He pōmaikaʻi maoli nō ia i loko o ka pōʻino, i loko o ka ʻīnea paha. A koʻu manaʻo ka huakaʻi kekahi pōmaikaʻi, eh? ʻAʻole ka hopena wale nō. A noʻu, ʻaʻole paha ʻoukou ʻike kēia kiʻi nei, ke hana aku wau ma ke kamepila, a ke kalaiwa nō hoʻi, loaʻa iaʻu kēia kāleka e kau mau ana ma mua pono oʻu e nānā aku ma ka ʻaoʻao no ka mea ʻo Iesū kuʻu pōhaku, eh, kuʻu alakaʻi, kuʻu alakaʻi. Kuʻu hōkū paʻa, kuʻu hoʻōla pānaʻi, kaʻu kumu e hoʻohālike ai a nui kuʻu hauʻoli um, e komo i loko o kāna hana a e mālama aku i kāna mau mea i kauoha ai nā kānāwai paha, nā aʻoaʻo, nā mea a pau, no ka mea, e alakaʻi ana kākou i kahi kūpono, i kahi palekana. A i like, i kekahi manawa, he ala kīkeʻekeʻe, ʻaʻole hiki ke ʻike i ka, ka pololei uh, o ko kākou hele ʻana. Akā nō naʻe, aia nō ʻo ia me kākou i loko ka piʻina a me nā ka ihona o ke ola. Ma nā awāwa pōuliuli, uh, ma ke kai hohonu, aia nō ke Akua me kākou. A no laila, eia ka haʻawina ma, ma loko ka inoa o Iesū Kristo. ʻĀmene. Mahalo a nui e Lono a me Kēhau kā ʻolua mau um, iā Lono no ka hoʻomākaukau pono ʻana i kēia haʻawina ka um, haʻawina no Iopa, kona kūpaʻa me kona aloha i ke Akua, he mea e hoʻo, he mea, he kumu hoʻohālike e nānā i kākou, ʻoiai, ʻimi ana ʻo ia i ka hahai iā Iesū, a pēlā pū kākou. A Kēhau mahalo kou mau manaʻo, a, a me ʻoukou, ka lehulehu, nā hoaaloha i kipa mai i kēia lā, ka, ka noho pū me mākou, ka hoʻolohe ʻana, a lana ka manaʻo that hiki ke walaʻau ʻoukou, hāpai i nā manaʻo me a ʻoukou kekahi me kekahi, a ʻimi i nā ala e hoʻopili ai i kā Iopa a me, a me Iesū kekahi. A nui ko mākou mahalo i ka hui hou ʻana o kēia lā, a lana ka manaʻo e hui hou i kekahi lā, a me ia mau manaʻo e pani wau me ka pule hoʻokuʻu. ʻAuhea ʻoe, e ka Makua aloha ma ka lani. Eia mākou kekahi o kāu poʻe keiki i ʻākoakoa i kēia lā i mea e mililani aku ai iā ʻoe no nā pōmaikaʻi he nui. Ma ka nānā ʻana i kēia moʻolelo a Iopa i hoʻomākaukau ʻia e e Lono, mahalo kēia wā a mākou i i hui ai i hiki ke kūkā ʻia kēia mau mea no ka ʻenehana i hiki iā mākou ke um, ʻike kekahi kekahi a hāpai manaʻo e like me kēia. Eia mākou, ke hoʻomaikaʻi aku nei iā ʻoe no kāu keiki ʻo Iopa, no kona kūpaʻa, no kona aloha nui iā ʻoe. Kū nō i kāu keiki ʻo Iesū kekahi, ko lāua aloha nui iā ʻoe e ʻimi mau i ka hana i kou makemake. Nāu nō e ke Akua e hoʻoikaika mai iā mākou. I hiki pū iā mākou i loko nō ka pōʻino a pōmaikaʻi paha, e alo mau iā ʻoe, e nānā mau iā ʻoe. I hiki ke alakaʻi a kaʻikaʻi pono ʻia ma kahi kūpono. Mai ka pouli paha i ka mālamalama o kou aloha a me, a me kou lokomaikaʻi. ʻO ʻoe pū me mākou e ke Akua iā mākou e ʻimi ana i ka hahai pono iā ʻoe. Nāu nō e ke Akua i hoʻokaʻawale i ka ʻino, a nāu nō E hōʻike mai, pehea ana mākou e hoʻoikaika ai a hoʻomanawanui ai i hiki ke hoʻomākaukau ʻia i ka launa hou i ka launa hou ai me ʻoe i kekahi lā. ʻO ʻoe pū me mākou me nā ʻohana kekahi i kēia pule a hui hou mākou i ka wā kūpono ma ka inoa o kāu Keiki ʻo Iesū. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo a nui. A hui hou. Aloha nui kākou. Oh.